audiencia de Palenque TV. Este es su programa Mamá Pediatra. Soy la doctora Paola Díaz y estamos nuevamente reunidos en este programa empezando este mes de diciembre, este mes que es el mes tal vez más bonito por todos los sentimientos que afloran en la familia. Váyanse todos a traer la tacita de té, la tacita de café, el juguito, preparemos la mesa para tomar el desayuno acompañados de su programa. Y para el día de hoy, realmente para mí es una alegría, es un placer poder contar con la presencia de este doctor, el médico, el doctor Javier Burgoa Vargas. Él es cardiólogo pediatra. Además, una persona a la que le tengo muchísimo cariño por muchos años de una amistad entrañable y un excelente profesional en el área que nos va a hablar acerca del tema de lo que es el soplo cardíaco en los niños y niñas. Este tema que es tan importante comentarlo porque muchas veces el escuchar que nuestro pequeño, nuestra pequeña tiene un soplo, pues es algo que de repente aflige al papá, a la mamá, y bueno, es bueno conocer a qué se debe, cuándo deberíamos preocuparnos y tantas cosas que hay detrás de este término que es el soplo cardíaco en pediatría. Querido Javier, querido doctor, muchas gracias por acompañarnos este día en este programa. Realmente una alegría muy grande, querido Javi, por la alegría de tenerte acá junto a nosotros. No, pues buenos días a toda la audiencia, doctora Díaz, todo el tiempo, todos los años que nos conocemos, agradecido más bien por la invitación y poder hablar de este tema que es tan frecuente y de preocupación también para los papás, ¿no? Claro que sí, así es. Bueno, vamos a hablar acerca de este tema que inquieta tanto a los papitos cuando generalmente acudimos a la consulta, no sé, ya sea con el médico de cabecera, con el médico pediatra, ¿no? O a una consulta en la que de repente nos dicen, su pequeño tiene un soplo, ¿no? Tiene un soplo, se le escucha un soplito en el corazón. Entonces es algo que realmente alarma mucho a los papás, ¿no? Entonces, querido Javi, ¿a qué se debe, o sea, qué es este término? ¿Qué significa el término de un soplo cardíaco? ¿Qué traduce el que nos digan que nuestro pequeño tiene un soplo en el corazón? Bueno, el soplo en sí es un ruido, ¿sí? Es un ruido que traduce cómo circula la sangre dentro del corazón y principalmente los grandes vasos, ¿no? Las arterias principales. Esto desde el punto de vista cardiológico. Entonces, al ser un ruido, puede presuponer o algo, especialmente hablando de niños, en algo benigno o puede traducir una enfermedad. Cabe la pena recalcar que la presencia de soplo no necesariamente significa que esté enfermo el niño, y al revés, la ausencia de tampoco significa que el niño esté sano, ¿no? Entonces eso también es importante porque hay muchos pacientes muy enfermos del corazón que no tienen soplo, ¿no? Entonces eso también es algo que es importante considerar, ¿no? Claro que sí. Bueno, tan importante todas estas características, ¿no? De este signo clínico que nosotros como médicos pues tenemos lo que es el estetoscopio. En la exploración física generalmente escuchamos, ¿no? Hacemos nuestra exploración y generalmente, bueno, también los médicos, sobre todo en la parte ya de la subespecialidad de cardiología, van a escuchar, ¿no? Los sonidos del corazón en puntos específicos en la exploración, ¿no? Que esto nos va a explicar un poquito Javier, el doctor, para que nosotros podamos saber por qué hacen estos movimientos de repente en la exploración física nuestros médicos y cuál es la importancia, ¿no? De hacer lo que nosotros denominamos la auscultación a nivel del tórax, en el área cardíaca, para poder identificar justamente si este sonido, si este ruido que se escucha puede pertenecer a una patología o una enfermedad, o si es un soplo, como nosotros decimos, benigno o funcional, ¿no? Entonces, ¿cuándo estaríamos hablando de un soplo funcional? ¿Cuándo estaríamos hablando de un soplo patológico? Cuando nosotros escuchamos el corazón en los pequeñitos. Bueno, es importante considerar que hasta el 80% de niños sanos, tienen un soplo en algún momento de la niñez, ¿no? Entonces eso es importante considerarlo.
hablando de los soplos que nosotros denominamos benignos, funcionales, inocentes, es importante también considerar que el mayor porcentaje de las veces que estos pacientes llegan al cardiólogo es porque han sido identificados en la consulta pediátrica, ¿no? Entonces es vital considerar esto porque los controles pediátricos de rutina habituales que se hacen en edades específicas es donde se identifican estos sonidos mediante los cuales se hace la referencia al cardiólogo. Entonces quizá valdría la pena discriminar dos grandes grupos, ¿no? Unos que son los soplos inocentes o benignos y los que traducen enfermedad, ¿no? En el contexto médico, quizá obviamente cuando uno encuentra a la revisión un soplo, pues el momento en el que se encuentra el soplo y ver otras características, es decir, que le falte peso, que se canse fácil, que tenga coloración azulada de los labios o de las uñitas. Pero en el contexto familiar, quizá cuando una mamá ha consultado a su médico de cabecera o al médico pediatra y le ha consignado de que es un soplo el que tiene, generalmente los pacientes deben referirse al cardiólogo para que se complete la evaluación en todos los casos, ¿no? Perfecto, bueno, eso es muy importante, ¿no? O sea, este sonido, si bien, como nos comentaba el doctor, en el 80% de los niños en el que se encuentra en algún momento de la vida, ¿no? Incluso cuando pueden estar cursando con fiebre, ¿verdad? Con alguna enfermedad, incluso este sonido podría escucharse a nivel del tórax cuando hacemos la exploración física y no traduciría que estén enfermos, ¿no? Pero, sin embargo, el médico de cabecera, el médico familiar, en la posta de salud, el médico pediatra que lo identifica, es importante que lo refiera a un subespecialista, cardiólogo, para que pueda hacer el discernimiento entre si es un soplo benigno, ¿no? Que es la mayor parte de los casos, o es un soplo que corresponde a una enfermedad y que va a requerir algún tipo de repente de seguimiento. ¿Y qué es lo que hace el cardiólogo cuando ya es referido nuestro pacientito con soplo para poder identificar, de repente especificar qué tipo de enfermedades con la que puede estar cursando, ¿no? Además, digamos, de tener en cuenta todos estos signos acompañantes que nos decía el doctor, ¿no? O sea, no solamente es la auscultación del soplo, generalmente cuando existe una enfermedad acompañante van a haber otros datos, ¿no? Por ejemplo, los bebecitos que se pueden cansar al lactar, ¿no? ¿Qué otros datos clínicos más son importantes que nosotros veamos como papás desde que nacen nuestros pequeñitos en el seguimiento para poder darnos cuenta que pudiera estar cursando alguna enfermedad cardiológica nuestro pequeño? Bueno, partiendo de que hay algunas enfermedades congénitas del corazón que pueden no traducir o no manifestar o no tener manifestaciones en los primeros días de vida, es decir, hay pacientes que nacen con enfermedades cardíacas congénitas y que el niño nació de buen peso, succiona bien, no se cansa. Pero hay algunos cambios sutiles que, reitero, es importante que sean evaluados por el pediatra en todo el seguimiento. Sin embargo, cuando ya ha pasado los primeros meses de vida, generalmente cuando traducen una enfermedad cardíaca, los bebés se cansan fácil al succionar, ¿no? Al lactar, tienen sudoración profusa, hay que cambiarlos varias veces. O de pronto los papás empiezan al bañarse, empiezan a notar que las uñitas o los labios se ponen más azules de lo habitual. Y otra cosa que también es muy importante es que la curva de crecimiento se frena, ¿no? Entonces esos también son datos que como papás uno puede ver que su niño no crece o no aumenta de talla.
Eso también presupone que debe descartarse una enfermedad cardíaca, ¿no? En la medida de las posibilidades y lo antes posible, ¿no? Perfecto. Bueno, entonces es muy importante que nosotros tomemos en cuenta estos datos y su pequeñito, su pequeñita, ¿no? Ya sea en etapa de ser lactante o más adelante durante la vida, presenta estos datos de una detención de lo que es el aumento de peso, que debería ser normal para su edad, de la tallita, que tiene esta coloración azulada, que nosotros llamamos la cianosis, ¿no? Y que de hecho esto también se toma en cuenta en la clasificación de lo que son las cardiopatías congénitas, la coloración azulada de los labios, de las uñitas, ¿no? Que se cansa rápido de repente o lo que nosotros llamamos la disnea, ¿no? Que puede ser en lactantes, pues al momento de la succión, que es el esfuerzo que hacen, y en edades más avanzadas cuando realizan algún tipo de actividad física, ¿no? Para ver que sean a medianos, a leves o a grandes esfuerzos, ¿no? Y todos estos signos que acompañan generalmente una enfermedad cardiológica, ¿no? Son importantes que nosotros los tengamos en cuenta cuando los empecemos a notar en nuestros pequeñitos. Ahora, cuando ya se acude a la consulta cardiológica, ¿qué otros estudios son necesarios en todos los casos? No en todos los casos, debemos realizarlos, no debemos realizarlos, para poder nosotros indagar en qué tipo de enfermedad tienen nuestros pequeños cuando estamos sospechando, ¿no? O cuando, digamos, tenemos la presencia de un soplo, hay que hacer estudios en todos los casos, o cuando existen síntomas acompañantes, ¿en qué momento y qué estudios? Bueno, después de hacer una historia clínica completa y un examen físico, lo que corresponde en todos los casos es un electrocardiograma y una radiografía de tórax para ver, para completar la evaluación. Y una vez que se realizan estos dos estudios, además de la evaluación cardiológica, pues se determinará la necesidad o la pertinencia de una ecografía de corazón, el denominado ecocardiograma, que en sí es la prueba de oro para identificar enfermedades estructurales y funcionales del corazón en la edad pediátrica y en la adulta, ¿no? Entonces, posterior a la evaluación inicial, como mencionaba, el ecocardiograma nos permitirá descartar absolutamente enfermedades graves que pueda tener el paciente, y también hacer el análisis funcional, es decir, cómo está funcionando ese corazoncito, y principalmente descartar de que no tengamos que realizar o tener alguna actitud médica de urgencia o no. Perfecto, entonces, bueno, tan importante que cuando tengamos la auscultación de un soplo cardíaco, le refiramos, ¿no?, a nuestro pacientito como médicos pediatras generales, ¿no?, al médico cardiólogo, al subespecialista, para que pueda de repente enviarlo también solicitando tal vez estos estudios, ¿no?, la plaquita de rayos X de tórax, el electrocardiograma, ¿no?, que son estudios, bueno, la placa con la que todos estamos familiarizados, y el electrocardiograma en la que se utilizan electrodos que nos van a traducir un poquito más datos de la funcionalidad, como bien decía el doctor, ¿no?, en relación al ritmo que está teniendo nuestro paciente, ¿no?, nuestro pequeñito, al ritmo cardíaco, ¿no? Y esto también, bueno, importante recalcar que estos tres estudios, que son los que generalmente acompañan, y la ecocardiografía, que es una ecografía prácticamente, ¿no?, en la que se ve el corazón, y que incluso se puede utilizar diferentes tonalidades para ver el flujo y cómo se está transmitiendo, ¿no? Eso es importante porque nosotros generalmente, y un poquito nos va a recalcar esto de la funcionalidad para que comprendan los papás, ¿no? En el corazoncito nosotros tenemos todo el flujo que circula por nuestro cuerpo, que va a llegar a lo que es este órgano, que es el corazón. Y bueno, normalmente, ¿cómo es que debería funcionar, ¿no? ¿Qué es lo que se podría alterar, ¿no? ¿Cuáles son de repente las alteraciones que con más frecuencia se pueden presentar en los niños cuando hablamos, digamos, de una cardiología, de una cardiopatía congénita en la infancia? Sí, bueno, el corazón básicamente tiene la función de recibir sangre, y es una bomba que una vez que recibe la sangre de todo el organismo,
la envía a los pulmones para que esta sangre se oxigene, regrese al corazón y posteriormente el corazón manda la sangre ya oxigenada que regresa de los pulmones a todo el organismo. Esa es básicamente su función. Entonces, en los diferentes estudios cada quien tiene su particularidad, pero fundamentalmente el ecocardiograma podemos ver que este funcionamiento sea el correcto, ¿no? No exista una desviación de sangre, que el corazón se contraiga con la energía adecuada. Tenemos 4 válvulas o 4 puertas, digamos, dentro del corazón que ayudan a que el flujo se mantenga en una sola dirección. Entonces eso también se puede evaluar mediante el ecocardiograma, que el flujo no tenga alguna obstrucción en su camino. Básicamente hablando de las cardiopatías congénitas, que la sangre nosotros le decimos redireccionarse o no se desvíe hacia un lugar donde el cual no debe ir. Eso también puede identificarse con la ecografía. Nuevamente recalcar que tanto el examen físico como la radiografía de tórax ayudan muchísimo para poder indagar y presuponer si existe o no alguna alteración a este nivel, ¿no? Bueno, es muy bonito realmente hablar acerca de este tema y acerca de lo que es el funcionamiento, ¿no?, de este órgano, que realmente representa algo muy importante en el simbolismo de lo que es la salud para todos nosotros, ¿no? A esta bomba, que como decía bien el doctor, pues le llega la sangre, ¿no? Sigue una sola dirección en la que llega a una cavidad, ¿no? Gracias a estas válvulas o estas puertas que nos comentaba el doctor, pues va a seguir cuando están funcionando de forma adecuada, una misma dirección, ¿sí? Y siempre y cuando pues todas las divisiones de estas cavidades también se mantengan íntegras, ¿no? Así también el corazón no solamente actúa gracias a la contractilidad, como nos decían, ¿no? O sea, todos estos estudios también nos van a referir si es que hay alguna alteración en el músculo como tal que nos esté impidiendo que pueda contraerse de forma adecuada, en las válvulas, ¿no?, que puedan estar funcionando de forma adecuada, en las paredes que dividen estas cavidades que estén íntegras, ¿no?, que no haya algún espacio anormal de repente que pueda estar haciendo que el flujo se vaya a una dirección que sea inadecuada. Y también, bueno, que el ritmo, ¿no?, que el ritmo se mantenga de una forma adecuada, que también esto se puede presentar en nuestros pequeñitos, ¿verdad, doctor? No solamente de repente alteraciones en la estructura de lo que es el órgano del corazón, sino también que pueden haber alteraciones en lo que es el ritmo o la frecuencia con la que late este corazón como bomba, ¿verdad? Así es, quizá rememorando el tema del soplo, es relativamente frecuente, como hemos mencionado, los soplos que son de la niñez, porque recordemos que el corazón de los niños late más rápido, ¿sí?, en comparación a los adultos, y el corazón es más pequeño, ¿no? Entonces la sangre circula más rápido en un entorno más pequeño, por lo tanto es más probable que se pueda traducir en un sonido que nosotros podamos identificar mediante el estetoscopio. Entonces, como mencionaba, independientemente de que el corazón tenga una estructura normal, cuando la función se deteriora, el corazón tiende a agrandarse. Cuando tiende a agrandarse, el flujo turbulento de la sangre puede también manifestarse. Entonces también podría manifestar un soplo, ¿no? Entonces, otra de los beneficios del ecocardiograma es que se pueden hacer mediciones precisas, ¿no? Y estas mediciones precisas varían de edad a edad. No es lo mismo el tamaño de las cavidades, de las válvulas, del grosor del músculo cardíaco en un recién nacido que en un lactante de unos 6 meses, un preescolar de 4 años o un adolescente de 14 años. O sea, todas las edades tienen sus particularidades y estas también pueden identificarse, ¿no? Bueno, tan importante recalcar esto también, ¿no? Que nosotros cuando exploramos a nuestros pequeñitos tenemos parámetros para poder saber cómo tiene que ser el ritmo, o sea, la frecuencia cardíaca, ¿sí? Generalmente, como decíamos, ¿no?, en los más pequeñitos, recién nacidos, lactantes, la frecuencia cardíaca, ¿no?,
¿no? Que son el número de latidos que da nuestro corazoncito en un minuto, es mucho más acelerada. Y a medida que va subiendo la edad, pues esto se va enlenteciendo. Y sobre todo también en aquellos que practican de repente algún deporte, que están familiarizados con ejercitar este corazón como bomba, pues los latidos en su forma normal van a ser un poquito más lentos en su frecuencia, ¿no? Entonces es importante que nosotros hagamos las revisiones, ¿sí? Y que sepamos, uno, la frecuencia del corazón, cómo está latiendo. Otro, si este ritmo se mantiene normal en todo el tiempo que nosotros hacemos la revisión de la auscultación, o si tiene de repente algún variante que nos puede traducir un ritmo anormal, una arritmia cardíaca, que puede ser de diferentes tipos. Y bueno, con lo que decía el doctor, ¿no? Cuando escuchamos un soplito, de repente ya el cardiólogo pues tiene la habilidad, también la experticia en poder identificar incluso al momento de la auscultación que puede estar funcionando mal, pero siempre es necesario realizar estos estudios complementarios como la ecocardiografía para poder establecer específicamente qué es lo que está fallando. Además, como bien decía el doctor, las dimensiones, digamos, si tenemos una comunicación anormal de repente entre lo que son los ventrículos, una comunicación que no debería estar entre lo que son las aurículas, pues podemos identificar qué tipo de dimensión tienen y con esto también poder determinar la conducta. Y bueno, hablando un poquito de las patologías cardiológicas que se presentan con más frecuencia en los pequeñitos y en nuestro medio, ¿no? ¿Cuáles son las que se ven con más frecuencia, las que de acuerdo a los datos estadísticos se han presentado con mayor frecuencia? Y bueno, y también estas se pueden asociar también a ciertas características, ¿no? Por ejemplo, los pacientitos con síndrome de Down o alguna otra, de repente algún otro síndrome. ¿Si nos puede explicar un poquito al respecto? Sí, dentro de las cardiopatías congénitas más frecuentes que se tienen en nuestro medio está la persistencia del conducto arterioso, que es un vaso sanguíneo que está permeable durante la edad fetal, es decir, cuando estamos dentro de la mamá, nos permite una circulación que exime a los pulmones de la oxigenación que se hace por la placenta. Pero cuando nacemos, este conducto se va cerrando paulatinamente, ¿no? Se dan rangos desde 48 horas de nacimiento hasta 6 semanas de vida. Sin embargo, en nuestro medio es relativamente frecuente que quede este vaso abierto o permeable más allá de este periodo. Entonces, este tipo de cardiopatía debe hacerse un seguimiento individualizado para tomar una conducta pertinente. Y otra de las cardiopatías que también es frecuente en nuestro medio es la comunicación interventricular, que es un orificio que se encuentra en la parte central del corazón, ¿no? Entonces, este orificio debe evaluarse, reitero, de manera individual en cada paciente. Cada niño se comporta de manera diferente. Y determinar si la resolución debe ser quirúrgica o por otro medio terapéutico, ¿no? Bueno, muchísimas gracias, querido doctor. Y los invito a todos, también a los que están viendo ahí en la casita, a si tienen alguna consulta, algo que quieran consultar en relación a este tema del cuidado de sus pequeñitos, puedan comunicarse con los números, enseguida se los ponemos allí en pantalla para que ustedes puedan comunicarse, puedan escribirnos un mensaje, puedan llamarnos, comunicarse con nosotros para cualquier duda o pregunta que tengan con respecto a este tema. Y bueno, una vez que nosotros hemos podido de repente en la valoración ya cardiológica identificar que nuestro pequeñito pueda tener lo que comentamos, tiene un conducto arterioso persistente, tiene una comunicación interventricular, ¿cuál es la conducta a seguir? ¿En qué momento nosotros necesitaríamos brindar o algún tratamiento? ¿Cuál es el seguimiento que se debe realizar? En todos los casos, por ejemplo, ¿van a requerir alguna medicación? ¿No? ¿Qué es lo que debemos hacer o qué es lo que generalmente se realiza como conducta cuando se identifica alguna de estas anomalías? Sí, cada enfermedad cardíaca tiene su particularidad en relación al tipo de manejo que se debe realizar, a la edad de presentación y a la variante que pueda generar un mayor rasgo de gravedad.
Sin embargo, cuando tenemos cualquiera de los defectos que hemos mencionado, que son los más frecuentes dentro de la amplia gama de cardiopatías congénitas, inicialmente evaluar cómo está funcionando el corazón que tiene esta cardiopatía. En caso de que la función esté deteriorada, se deben iniciar medidas farmacológicas, es decir, medicamentos que ayuden a que el corazón pueda funcionar de una mejor manera en tanto llega el momento de la reparación. Cada paciente en el curso de la evolución de su enfermedad tendrá un tiempo determinado. Por ejemplo, hay enfermedades, hay variantes de la comunicación interventricular, es decir, del orificio que habíamos mencionado en el medio del corazón. Hay variantes que van al cierre espontáneo, es decir, que en el tiempo estos orificios se pueden cerrar solos, ¿no? Entonces no requerirían intervención, dependiendo de la variante, del tamaño, de la localización. Y hay otros que es muy poco probable que se cierren, pero en el tiempo dan pocas manifestaciones, es decir, los pacientes crecen normal, hacen su vida normal, entonces pueden diferir un poco el tiempo en el cual se pueden reparar para que el niño crezca un poco más y pueda tolerar mejor una cirugía, ¿no? que cuando hablamos de corazón siempre presupone un riesgo alto, ¿no? Sin embargo, en los últimos años, en el medio tenemos también la posibilidad de, según la evaluación, según el tipo y según la variante específica de una determinada cardiopatía congénita, también tenemos la resolución intervencionista, ¿no? Que se puede hacer mediante cateterismo cardíaco, que no es una cirugía, no hay una apertura del pechito, no es a corazón abierto, sino que se introducen catéteres por vasos sanguíneos específicos del organismo y mediante dispositivos se pueden ocluir, se pueden cerrar estos orificios, se puede redireccionar flujos, se pueden desobstruir válvulas, se pueden hacer distintos procedimientos que en la actualidad han mejorado mucho la morbilidad y obviamente la mortalidad de estos pacientes, ¿no? Inclusive en nuestro medio. Qué bonito esto, qué bonito saber y enterarnos también, ¿no? Nosotros como papás, también como profesionales en salud, saber que estos procedimientos, ¿no? Que son un poquito más complejos cuando existe ya una patología cardíaca que así lo requiera, pues ya se pueden hacer en nuestro medio, ¿no? Y que están teniendo realmente buenos resultados, proporcionando una mejora en lo que son las cifras de mortalidad en nuestro medio y pues obviamente también recalcando que muchos de nuestros profesionales, ¿no? Como cardiólogos, están trabajando de esta manera y proporcionando obviamente pues una mejor calidad de vida para nuestros pequeñitos, para las familias también, ¿no? Y una mayor de repente esperanza cuando existe este tipo de enfermedades que puede pues comprometer y realmente, como decía el doctor, ¿no? Hablar del corazón es un órgano muy delicado que siempre pues es necesario cuidar para cuidar el bienestar de nuestros pequeñitos. Y bueno, importante también recalcar todo lo que nos decía el doctor una vez más, que el manejo, la conducta va a ir desde el tipo de enfermedad que nosotros tengamos en el corazón, ¿no? Desde las dimensiones que pueda tener de repente un orificio que se pueda presentar de forma normal o de repente las dimensiones de ese conducto que no se ha cerrado, ¿no? Y que pueden ir desde un seguimiento nada más por consulta para ir explorando, ir viendo si va a tener o lograr un cierre espontáneo, ¿no? Hasta la medicación, que también dependiendo de qué tipo de alteración, una alteración en el ritmo, una alteración en la estructura, ¿no? Va a ser necesario y tiene que ir obviamente de la mano de el seguimiento cardiológico pediátrico, ¿no? Hasta la necesidad de repente en patologías un poquito más complejas, la resolución quirúrgica o por cateterismo, ¿no? Entonces realmente
muy bonito y muy bueno saber y que también esté informada la familia que tenemos todas estas opciones de acuerdo a lo que se encuentre en ese corazoncito. Y bueno, una pregunta que generalmente igual hacen los papás, ¿no? En la consulta, cuando se identifica algo anormal, ¿no? O en el caso, por ejemplo, de un soplo inocente, un soplo funcional, ¿cuál es la conducta a seguir en el caso de un soplo benigno, como decíamos? Sí, una consulta frecuente que nos hacen cuando identificamos un soplo funcional o inocente es hasta qué edad lo vamos a controlar o cuándo se le va a perder, ¿no? Entonces, es importante recalcar nuevamente que el soplo es un ruido, ¿no? Entonces, de pronto cuando uno escucha soplo, muchos papás, muchas mamás se les viene a la mente que tiene algo abierto necesariamente, ¿no? Dice, ¿cuándo se le va a cerrar el soplo, ¿no? Entonces, nuevamente reiterar que el soplo es un sonido, ¿no? Puede eventualmente ser una válvula, un orificio o nada, ¿no? Entonces, cuando tenemos un soplo funcional, inocente, benigno, es importante recalcar que no existe una edad determinada para que se pueda perder, es decir, se le va a perder, qué sé yo, a los 5, a los 10 años, en la adolescencia, no se tiene una edad específica, entonces los papás no tendrían tanto que afligirse por el momento en el que se va a perder. Lo que sí tienen que considerar es que una vez que se ha documentado que ese soplo es funcional, como hemos mencionado, el 80% de niños sanos lo tienen en algún momento, es que sus hijos hagan una vida absolutamente normal, ¿no? Completamente normal, sin ninguna restricción, una alimentación lo más sana posible, pero sí que acudan a los controles cardiopediátricos de manera anual, idealmente, para hacer un seguimiento en parte para escuchar si desaparecieron o no, pero en parte para corroborar de que no puedan aparecer nuevos soplos, ¿no? Hay muchas veces pacientes que tienen un soplo funcional de la niñez, benigno, que se va a desaparecer en algún momento, que no compromete para nada la integridad funcional de su corazón, pero puede ocurrir que en el curso de la vida puedan tener también enfermedades o cardiopatías adquiridas, ¿no? En la niñez, ¿no? Que parten de una enfermedad valvular o una infección del corazoncito, que es relativamente frecuente en menores de 5 años. Entonces, cuando nosotros hacemos el control de estos pacientes de manera anual, es precisamente para cerciorarnos de que o haya desaparecido o sea el mismo, ¿no? Porque podrían cambiar y aparecer uno nuevo. Y si los papás quedan con la idea de que ese soplo es funcional y que va a estar bien toda la vida, quizá no sea lo adecuado, ¿no? Entonces, porque puede pasar de que se presente otro soplo o cambie la tonalidad y nos puede alertar a que algo adquirido puede haber sucedido en ese tiempo de seguimiento y requiere un nuevo abordaje, ¿no? Bueno, súper importante de verdad, ¿no? O sea, estamos tratando de hablar un poquito de todo lo que concierne a el cuidado del corazón de nuestros pequeños, ¿no? Y tan importante que sepan esto, ¿no? Los papás, cuando existe un soplo funcional, benigno, prácticamente se trata de un niño sano, ¿no? Que como cualquiera va a requerir sus controles regulares para poder identificar en caso de que exista algo que se pueda adquirir, ¿no? Pues van a necesitar un seguimiento, ¿sí? Entonces los vamos a dejar un ratito con este corte y en unos momentitos continuamos hablando acerca de este tema con el doctor Javier Novoa, cardiólogo pediatra. Los dejamos con este corte.
Bueno, estamos más con su programa Mamá Pediatra y los invitamos nuevamente a que se puedan comunicar con el programa a las líneas del canal para que nos puedan hacer cualquier consulta, cualquier pregunta, escríbanos sus mensajes con relación a este tema y en relación al cuidado de los más pequeñitos del hogar. Estamos aquí con el doctor Javier Burgoa hablando acerca de lo que es el soplo cardíaco en pediatría y todo lo que conlleva la exploración o la revisión cardiológica de nuestros pequeñitos. Estábamos comentando justamente acerca de que nuestros pequeños en el 80% de los casos van a presentar este sonido que nosotros auscultamos con el estetoscopio en la exploración de nuestros pequeños, que es un soplo y que no necesariamente corresponde a algo que sugiere una enfermedad, que puede ser un sonido que se esté presentando por muchas otras causas, pero que es necesario hacer una exploración para justamente quedarnos con la certeza de que se trate de un soplo benigno o en su caso poder identificar si responde a alguna anomalía cardiológica, ¿sí? Entonces, decíamos, cuando tenemos un soplo benigno, un soplo inocente, un soplo funcional, el seguimiento prácticamente es el control regular que tenemos en nuestros pequeños. Es recomendable que si presentan este soplo igual tengan un seguimiento regular por el cardiólogo pediatra para que nos podamos cerciorar que este soplo se mantenga así inocente a lo largo del tiempo. No necesariamente tiene que desaparecerse o perderse, pero los papás tienen que familiarizarse con que ya tienen la certeza de que su niño es sano y que este sonido se esté escuchando, pero que no traduce ningún tipo de enfermedad y que pueden desarrollar su vida normalmente. Y esta es mi pregunta, querido doctor, cuando nosotros identificamos de repente que existe alguna anomalía, ¿qué cuidados debe tener la mamá o los papás, ¿no? ¿Qué indicaciones generalmente se dan en cuanto a la actividad física, en cuanto a la alimentación? Justamente en estos casos en los que se presenta con más frecuencia, hablamos de la persistencia de conducto arterioso, de repente un conducto arterioso que requiere solamente un seguimiento, no una medicación, ¿no? Pero ¿qué cuidados, además del seguimiento, deberían tener estos papás o qué es lo que se recomienda? Bueno, durante la evaluación que se haga individual a cada paciente, los pacientes que estas cardiopatías que habíamos mencionado se denominan simples y tenemos otras que son complejas, ¿no? Que pueden conllevar riesgo de muerte a corto plazo, ¿no? Sin embargo, las que habíamos mencionado, el conducto arterioso y la comunicación interventricular, que son de las más frecuentes, una vez que se ha hecho la evaluación individual, el tipo de actividad que realizan como niños varían dependiendo del caso. Hay niños que tienen el mismo diagnóstico y pueden hacer su vida absolutamente normal con los controles pertinentes. Si es preciso o si es necesario la medicación. Y evidentemente tenemos pacientes que pueden haber pacientes que tienen compromiso de la función del corazón en la cual se deben limitar actividades físicas básicamente a lo recreativo, ¿sí? Nada de competencia, inclusive en el colegio. Solo recreativo. ¿A qué me refiero recreativo? A lo que un niño realiza en su casa, su actividad habitual o con los compañeros de edad en relación a la actividad de juego, ¿no? en el cual ellos de manera vigilada, monitorizada por los papás, puedan parar en el momento que ellos crean conveniente. Como niños sabemos que es difícil decirles cuánto deben o cuánto no deben jugar, pero sí se los puede monitorizar en ese sentido. En cuanto a la alimentación es muy importante porque no solo los pacientes niños enfermos de corazón, sino también los pacientes, o mejor dicho, los niños que no tengan enfermedad deben alimentarse de la manera más balanceada y más sana posible. Evitar bebidas carbonatadas, frituras, el exceso de calorías. Muchas veces se han hecho seguimientos en niños desde los 2 años hasta la adultez y muchas veces
niños que consumían exceso de calorías y modificaban el peso hacia el sobrepeso o la obesidad desde edades tan tempranas. Precisamente eran pacientes que en la edad adulta, después de los 30 años, tendían más a ser hipertensos o a tener eventos coronarios, enfermedades coronarias, ¿no? Entonces, es importante cuidar esto de la alimentación desde pequeños, no tanto por lo estético, sino en el sentido de salud, que pensamos muchas veces de que no, pues es chiquito alguna vez, o que coma o que tome su gaseosa, etcétera, pero si bien pueden tener un peso y talla normal de niños, puede representar una causa de enfermedad cardiovascular en la adultez, ¿no? Tan importante hablar acerca de esto, ¿no? Acerca de que el cuidado del corazón no solamente es, a partir de esta edad nos va a determinar que nosotros también tengamos con los hábitos saludables una vida saludable en relación a las patologías que podemos ir adquiriendo a lo largo de la vida y a lo largo del tiempo. Y bueno, una pregunta, estimado doctor. ¿A partir de qué edad nosotros podemos detectar, por ejemplo, este tipo de enfermedades cardiológicas? Es decir, en otros países incluso existe un protocolo de seguimiento, ¿no? Determinado para todos los niños desde el momento que nacen. Existe lo que se llama el tamiz cardiológico, ¿no? Un poquito tal vez nos puede hablar acerca de eso. También todo el seguimiento que deberían tener en sus controles regulares, y definitivamente cuando estos niños fundamentalmente quieren hacer una preparación física para un deporte, ¿no? O para un deporte más extremo de repente, ¿no? ¿Qué es lo aconsejable cuando nosotros queremos que nuestro pequeño practique un deporte? ¿Cuándo van a empezar la etapa escolar? Que generalmente ahí hacen educación física. Entonces, ¿cuáles son los momentos más claves para que nosotros podamos identificar de repente este tipo de enfermedades y por qué es la importancia? Sí, en sí las enfermedades congénitas del corazón pueden identificarse desde la edad fetal, ¿no? Lo ideal es que una mujer embarazada entre las 24 y 28 semanas de gestación se haga lo que se denomina la ecografía estructural, y si tiene algún factor de riesgo, tiene indicaciones precisas, la realización de un ecocardiograma fetal, que se llama, ¿no? Durante la edad de embarazo se puede realizar esta ecocardiografía fetal y se pueden identificar in útero alteraciones cardíacas estructurales que determinen mayor riesgo durante el nacimiento o que sean benignas, ¿no? En este curso. En relación al tamiz cardiológico, es algo que se hace de rutina en hospitales de tercer nivel aquí en la ciudad para identificar a todos los pacientes recién nacidos que se presupongan sanos. Como les mencionaba, hay muchos pacientes que parecen absolutamente sanos, con peso adecuado, succionan normal, no tienen una cianosis, una coloración morada muy manifiesta, pero pueden tener enfermedades graves del corazón. Entonces, de ahí es que se ha impulsado el tamiz cardiológico neonatal, que se puede identificar a estos pacientes junto a la mamá cuando estos nacen. Y en relación a actividades de deporte de exigencia, todos los pacientes deben ser evaluados con los estudios clínicos y paraclínicos de rutina, como radiografía y electrocardiograma, y en caso necesario un ecocardiograma, dependiendo del tipo de actividad en todos los casos, ¿no? Entonces, en edades como antes del colegio, ya para entrar al colegio, no es algo que se haga de rutina. Una valoración cardiológica para realizar educación física no es algo normado en nuestro medio, pero sí en temas de deporte de exigencia y de competencia sí se debe, es lo recomendable, ¿no? Que se evalúen antes de iniciar la rutina, ¿no? Bueno, tan importante recalcar estos momentos, y tenemos algunos mensajes que nos están llegando. Entonces vamos a revisarlos, por favor, para poder dar respuesta. Ahí si me pueden ampliar un poquito para que podamos dar lectura, por favor. Buen día, tengo un niño de 10 años y tiene un pequeño y lo llevé al médico, dice, me derivó a un especialista y el doctor me dijo que no tenía nada, pero el doctor de cabecera me dijo que aún se escucha un soplo
que ya no como antes, pero sí un poco. Por trabajo estoy yéndome a Santa Cruz, sería bueno, supongo que un poquito la corrección, ¿no? del mensajito, lo que comprendemos es que le dijeron que era un soplo aparentemente benigno o inocente, que persiste. Entonces, ¿cuál sería la conducta? Un poquito hablamos ya de esto, pero sí lo podemos responder, por favor, doctor. Sí, evidentemente es una consulta frecuente, ¿no? Ya que se han hecho los estudios pertinentes, la evaluación pertinente, se descarta alguna enfermedad del corazón. Entonces, como habíamos mencionado, el ruido, es decir, el sonido, el soplo puede persistir, es muy variable, ¿no? Como habíamos dicho, puede persistir meses, años incluso. Entonces, es de esperar de que su médico de cabecera le pueda seguir escuchando sin que eso signifique de que esté enfermo, ¿no? Entonces, de hecho, hay soplos que pueden desaparecer en la edad escolar, cuando el niño está entre los 5, los 10, 11 años, y reaparecer en la adolescencia. ¿Por qué? Porque en la adolescencia el corazón de los adolescentes late más lento, pero con más energía. Entonces la sangre se expulsa a mayor velocidad, y eso también se puede escuchar. Entonces, nuevamente recordar de que el hecho de que persista el ruido, si es que ya se ha descartado que sea una enfermedad estructural del corazón, entonces no tendría que afligir tanto a los papás. Sí es recomendable que se hagan un control anual con el cardiólogo, pero que el niño haga su vida normal, así se sigue escuchando el soplo, ¿no? Entonces, la recomendación para esta persona sería que si no se han hecho los estudios acompañantes para descartar, pues se los puede realizar para quedarse con la certeza de que se trata de un soplo benigno o inocente, y en ese caso, pues nada más sería un seguimiento de control regular para cerciorarse que no tenga ninguna modificación, ¿sí? No sé si tenemos algún otro mensaje. Bueno, creo que no. Entonces, comuníquense con el número que aparece en pantalla, nos pueden hacer cualquier consulta que tengan al respecto de este tema tan bonito y en el que nos está ayudando mucho a poder tener una información más clara, el doctor Javier Burgoa. Y bueno, hablábamos acerca de lo que es la alimentación, acerca de lo que es de repente los momentos en los que podemos detectar este tipo de enfermedades o anomalías. Entonces, es tan importante saber que también en nuestro medio contamos con lo que es el tamiz cardiológico, sí, que de hecho en otros países se lo hace de forma rutinaria en todos los recién nacidos, ¿no? Y esto es muy importante, y hacer un seguimiento, y sobre todo los papás, porque muchas veces en el colegio o de repente en alguna academia deportiva les solicitan un informe médico. Entonces, es importante que para este informe médico sí acudan a su consulta y que se pueda hacer una exploración física adecuada para justamente descartar que no exista alguna alteración cardiológica y que no exista un impedimento en que puedan desarrollar este tipo de actividad, sobre todo cuando son actividades ya de competencia, ¿no? Más, digamos, de una disciplina desarrollada. Entonces, es importante que tengamos esta valoración o exploración cardiológica. Y hablando un poquito acerca de las enfermedades que también se pueden ir adquiriendo a lo largo de la vida, mencionábamos, ¿no? Que es tan importante el cuidado de los hábitos saludables, porque estos hábitos saludables no solamente nos van a determinar una salud en el momento de la infancia, sino que también van a determinar que no existan posteriormente el desarrollo de otras enfermedades. Así, la alimentación nos va a proteger contra lo que es, por ejemplo, la obesidad, que esto nos puede condicionar el aumento de la presión arterial, nos puede condicionar también el incremento en las grasas en nuestro cuerpo, ¿no? Lo que mencionábamos, lo que decíamos es de las alteraciones a nivel de las arterias coronarias, los ateromas, ¿no? Que son placas grasas. Todo esto se cuida desde la infancia. Y hablando un poquito, pero de aquellas enfermedades que se pueden adquirir durante la infancia misma, ¿cuáles son las que se pueden presentar con mayor frecuencia o que se presentan con mayor frecuencia en nuestro medio, para que los papás también sepan y conozcan, ¿no? Qué tipo de enfermedades se pueden adquirir cuando están los pequeños en edad pediátrica? Sí, bueno, una de las más frecuentes, como hemos mencionado, antes de los 5 años, puede presentarse a cualquier edad durante la edad pediátrica,
Pero en menores de 5 años es relativamente frecuente lo que nosotros le llamamos la miocarditis infecciosa. La miocarditis infecciosa, así como un virus respiratorio o intestinal, pueden atacar directa o indirectamente al corazoncito y generar inflamación del corazón. Entonces, si bien es una condición que la mayoría de las veces se autolimita y no requiere un tratamiento específico, eventualmente puede lesionar no solo el músculo cardíaco, sino las válvulas también a lo largo del tiempo. Hay enfermedades que inclusive pueden transmitirse de manera congénita, como es la enfermedad de Chagas, que uno la puede adquirir a través de la mamá y puede generar alteraciones del ritmo cardíaco o del propio corazón a lo largo de la vida, ¿no? Inclusive en la adolescencia puede manifestarse. Muchas veces la enfermedad cardíaca no se manifiesta en el recién nacido, sino que habiendo adquirido en la edad fetal esta infección, puede manifestar alguna enfermedad cardíaca en la adolescencia, ¿no? Entonces es importante también tomar en cuenta los antecedentes que se hayan tenido durante el embarazo, ¿no? de ese niño. Bueno, para que todos también tomemos en cuenta todas estas enfermedades que se pueden adquirir y tengamos el cuidado, ¿no? De un diagnóstico oportuno, un tratamiento oportuno para evitar mayores complicaciones en este órgano que es de tanto cuidado y es también un tesoro y que de hecho simbólicamente representa tanto como es el corazón, un órgano fundamental para la funcionalidad adecuada de nuestro organismo. Y bueno, ya se nos acaba un poquito el tiempo. Realmente ha sido para mí un placer, un gusto, una alegría poder contar con el doctor Javier Burgos para hablar de este tema y para poder difundir información para el cuidado amoroso de los más pequeños del hogar. Estamos en diciembre, este mes que nos trae tantas emociones bonitas, este mes en el que estamos acompañados también de las celebraciones de las que disfrutan nuestros pequeñitos. Nosotros felices siempre de poder estar en el programa acompañándolos sábado a sábado. Y bueno, doctor, por favor, si nos puede dar los datos del centro en el que ustedes tienen también un equipo, ¿no? De cardiólogos, sus datos para que se puedan comunicar con usted, cualquier papá que tenga ahí alguna consulta que realizar, por favor. Sí, bueno, el consultorio está ubicado en Miraflores, en la esquina entre la calle República Dominicana y Nicaragua, una cuadra más abajo del Hospital Materno Infantil. Mi teléfono es el 76 78 57 23 para cualquier consulta, inquietud o agendar cita, ¿no? Muchas gracias, querido doctor. Para mí, bueno, Javier, un amigo, como les decía, entrañable de muchos años, excelente profesional, ¿no? Con el que hemos compartido muchas cosas y bueno, un placer siempre, un gusto poder compartir con toda esta información de beneficio para la familia. Muchas gracias por acompañarnos el día de hoy y que no sea la primera vez, vamos a estar abordando más temas en relación al cuidado del corazón de nuestros pequeñitos. Muchísimas gracias, querido Javier. Listo, gracias doctora Díaz, igualmente agradecer al programa por la invitación y siempre pendientes para poder aportar, ¿no? Con información para los papás. Muchísimas gracias y bueno, nos vemos el siguiente sábado con un programa más de Mamá Pediatra. Hagan todas sus consultas y escríbanos también para saber qué temas les gustaría abordar. Que tengan un lindo fin de semana. Hasta la próxima.